loodame, et tuleb hea sõit. Tuleb hea sõit, mõnus. Kindlasti tuleb mõnus. Mõnus poriralli tuleb. Mõnus poriralli tuleb. Nii kaua juba. Yeah.
näost on näha, et väga oled ja korralik pasa ralli. Väga kõva. Taivo, kurat, esimene sõit ja teine koht, no, siit saab ju ainult paremaks minna. Ainult paremaks, jah. Kehvemaks enam küll ei tohi. Oota, kes on number 85 oli, kes tunnistab ülesse? 85, Tooming või? Tooming, esimene või? Esimene. Ja, Tooming, Tõnu, jah. Okay. Tõnd, sa oled päris kiireks läinud. Väga hea. Kasugused üritused veel käivad võistluse juurde. Pakkimine ka. Nii asju, parkud. Kuustaks ka veel saama kõdagi. See on veel järgmine päev. Aga... see võtab kauem aega kui võistlus. Hooaja esimene sõit ja tuli võit ära. Kuidas siis edasi? Tefan juba seal röökis ka, et kurat sa oled liiga kiireks läinud. No, peab arenema. Peab arenema. Ööd ja päevad trenni tegema. Ja Polaris on põhiline. Et ikka õige, kurat ATV on. Õige ATV, jah. Võidu võiti peab kurat teed veel teistele poistele ka siis rääkima. Aga nüüd on siis plaanis terve hooaeg kinni panna või? Üritame ikka peab. Kännämmi aeg äkki läbi. Kõige. Tuleb Polarise aeg. Arst, et järgmine hooaeg oleks siis kõigil Polarised. Jah. Oli seal. Tule ka väga kõva sõit oli. Ma sain ise nii sitaseks kogu aeg, kui mõõdus otsida. See etappi esimene kolm on Meelis Kuhi, Arli Sinijärg ja Tanmarku Pajula. Yeah! ATV Sport esikolmik teie eest Tõnu Tooming, Taivo Tehmand ja Jorma Suumar. Kinoloot Jaan Oder ja Taavi Raute. Olgu öeldud, et neljandaks jäi Siim Raik. Oh,